Malawi, Malawi, Camera, Camera, Camera. Sir Charles Ben Longwe kubweranso ndithu kutokota yayi kola ameneyu akuti ife zambiri zili ndiye tiye timusiye ayankhule yekha, tisamuyike mawu mkamwa. Makosana, mwaswera bwanji? Ayi, ine ndaswera bwino. Ayi, ndati ayi, ndingowapasa moni abale anga okondedwa ku guluku. Ya, nangangodabwa kuti voice sikumveka, sakupezeka bwanji, angotumiza ma notes. Nde tatumizako ndithu nkhani ziwiri zokhuzana chipani cha UDF, a Dr. Bakili Muluzi komanso Atupele Muluzi. Ndayika background imene timati background yokuti tione kumene tikuchokera, kapena timati ma side mirrors. Ya, ngati ukuyendesa galimoto timakhala ndi ma side mirrors, ukupita kusogolo koma maso akuonanso kumbuyo, ndio makhala ngati uli ndi maso awiri. Ya, maso awiri amene aja timayenera tiziyang'ana kumbuyo. So UDF yo ndakuti ndikutengerani kumbuyo, kuti kumbuyo kumeneko muthenso kumaona kusogolo kumene mukupita. Dziko lino ndale zimene zikuchitika nzachisawawa, tinene muona mtima, za usavage. Ine ndikuwuzeni ambale anga pamenepa kuti ndale zimene tikupanga mdziko muno ndi za usavage, chifukwa tili mu dziko la democracy, ndipo mu democracy mu anthu amene ali ku opposition mukumakangana ngati kuti anzanu ali mboma, nde mumasiya kulimbana ndi munthu amene mukuyenera kulimbana naye, ndi mmayamba kulimbana ndi anzanunso amene ali kunja. Mwayiwala kunena kuti umodzi ndi umene umamanga dziko, nkhondo simanga mudzi. Chimakhala chodabwisa kwambiri kuti nonse muli ku opposition koma kumachita kukanganirana mbali zimene mulibe chilichonse, simunazipeze. Mwayiona imeneyo? Mukamapanga ulenje mulipo gulu, wina waona nyama, mumathandizana kupha nyama ija imene yaonekayo. Zikaoneka nyama ziwiri, nde mathamangira, ena akuthamangira uku, ena koma imodzi nonse mayina muyithamangise, muyigwire, chifukwa mukayipha nyama imeneji mugawana pang'ono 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 pang'ono. Mwapha nyama, nkhani yake ndiyoti tapha nyama. Koma sunganene kuti nyama imene ndiyanga, ndisireni, ndithamangisa ndekha, ndayiona ndine. Akuluakulu, ndale zoterozo ndi zoyipa kwambiri. Now, ineyo pokhala activist ndikuyenera kubweresa chiyanjano pakati pa anthu, bringing sanity, kuti anthu aziganiza bwino. Mdziko muno chipani chimene chilipo si cha DPP chokha, kuli zipani zambiri. Ndinanenapo kuti zipani za UDF ndi DPP sizidapange nawo alliance, Tonse Alliance, koma nomwenu mukulimbana. Tikayankhula za bwino za DPP nde hey, tikayankhula za bwino za UDF nde nkhondo. Zimene sindimadziwa thandizo lake, kuti thandizo lake limakhala chani. Mwayiona imeneyo? Zamawa sizidziwika. Anthu ambiri amene ali ma supporters azipani pa social media ndi anthu ona kuti ali ku South Africa, osati ku Malawi kuno. Mwaona, ambiri ma social media, muonane ma WhatsApp umu, pitani ma WhatsApp mukaone, three quarters ya anthu amene ali m'magulu mukapeza kuti aku South Africa. Mukafufuze kuti anthu amene amayankhula yankhula kapena kumatukwana kapena kumanyoza ali kuti, mukapeza manambala awo ndi aku South Africa. Amalawi amene ali mdziko muno amayankhula mochepa pang'ono, sayankhula mosefukira pa zifukwa zoti amaopanso kuti ali mdziko muno ndipo kunoko kumachitika zinthu, anthu amatapidwa pa WhatsApp, koma amene timalongolola ambiri tili ku Joni. Mwayiona? So dziko lino likusowekera kuti pang'ono DPP, pang'ono UDF, tiyayike anthu apo. Sono kunyozana kumene mmanyozana anthu ine, ife tikukusiyanisa. Ndifake tikukubweresani picture ya maonekedwe a UDF kuti muione, kuti mwayiona UDF imene imaonekera. Imaonekatu chonchi, ili clean chonchi, ili smart chonchi, ilibe vuto. Mwayiona imeneyo? Ndipo zimene ndikunena ine ndizoona. UDF ilibe vuto, ili clean, ili smart, ilibe zitopotopo, ilibe nkhondo, ilibe mavuvu, ilibe china chonse, ndipo palibe angasuse zimenezo. Utsogoleri sikulongolola-longolola kapena kumayambana ndi anthu kapena kumanyoza anthu kapena kumatani, si utsogoleri umenewo. Utsogoleri sikuyankhula mabodza, utsogoleri si umbombo, utsogoleri siwoti kanga ndiwamba, izi ndi zanga izi, kulibe zimenezo. Mwayiona imeneyo? Dr. Atupele Muluzi akubwera pa ground. Akabwera pa ground ndi pamene mudziwe kunena kuti ulendo uno anthu sakupanga za chipani chimodzi kapena akupanga za DPP yokha. Ulendo uno anthu akufuna kusankha mtsogoleri chifukwa aphunzira, aphunzira maphunziro azipani atiphunzitsa mdziko muno, ndipo dziko lino talimva kupweteka, tikumalimva kupweteka every day. Mwanimva? Tikulimva kupweteka every day, ndifake tikumangokhoma ma reverse gear. Tikupita chisogolo ndikuzapeza kuti tikubwereranso mbuyo, chisogolo mbuyo, chifukwa dziko tikulimva kupweteka, anthu akulimva kupweteka. Nde muoneni Atupele Muluzi ndi UDF akabwera pa ground, ine ndipanga boost UDF yo monga ineyo ndiyesesa kuti ndipange zimenezo, ndiyima nayo UDF yo. Ino a DPP ndiyimanso nanu, chifukwa chimene tikufuna dziko muno ndi kusintha, dziko lisinthe. Koma kuti muone UDF yo, tiyaonesere anthu UDF yo kuti UDF ndiyo tani. Zipani zimene a Malawi ali nazo ziyembekezo mdziko muno ndi ziwiri zimenezi, zilibe zitopotopo, mwina kumabwera UTM yotsatira. Mwayiona? Nde tikamayankhula zinthu, tikuyankhula zinthu based on kuti tikuchita build democracy mdziko muno. Mdziko muno tili ndi democracy. Autocracy ndimene mapanga inu yona kuti tikayankhula zabwino zawa nde kuti inu muukire, mutinyoze, mutitukwane. That's autocracy. Koma pa democracy level timayenera kumvesesa kuti this is what we are doing. Tikupanga is we are building this country, tikulimbikisa democracy. Mudziwe kuna kuti anzanu a MCP amafuna mukhale chipani chimodzi. Ndifake niyo mukamanyoza anzanu a UDF waja amakondwa. Sona pamene tikuchita boost UDF sakukondwa ati kumene kucha kuti awaso akutibwereseranso nkhondo ina. Mwayiona? Awa akutibwereseranso mavuto ena atu awa. Ife tikufuna tithane ndi DPP, iwo akubweranso ndi za UDF. Inuyonso mukudziwa kuti ife timagwiritsa ntchito nzeru. Ine Ben Longwe ndimagwiritsa ntchito nzeru. Pamene awawa akukukwapulani uku ndi ma age limit, ife tikudzutsa zinthu zina ku UDF, ndi azisokonezeka kuti kodi pamene papa ndi timenyane ndi ndani, chifukwa zikuoneka ngati kuti ukutikhoza kwamenyawa, koma awa akuzukanso, akudzutsidwa. Kumakhala ndi nzeru mafana, ndale si chinthu chophweka yayi. Muzidziwa kuna kuti anthu awa akumenyani mabullet osati masewera a DPP, chifukwa muli pamwamba. Hey, ife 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 ndati oh, amene akusokosa pepani, ndikuyankhula pang'ono pang'ono fasi, ndili malabu. Amene akusokosa mdziko muno, amene akuoneka kuti afuna kutenga chikho, ndi akukumenyani, kumangokuchechani, kukubweresani zimabilu zosadziwika bwino mpalamenti muja, kufuna kukugwetsani. Nde apa amene tikusewera iyi ya UDF iyi, ndekuti akukhala so confused kuti taonaninso tikumenya uku, mawa akuzusanaso uku, kusozi kudzuka, nde kumayamika akuluakulu. Sikuti ifeyo, ineyo ngati Ben Longwe ndibe nzeru, ife ndi nzeru zozama kwambiri, nimaganiza deep, koma chifukwa choti ndimaganiza deep ndikamapanga zinthu, o awawa ali busy kumenya awa, akuwachaya awawa chifukwa kuona ngati mahero ndi omwewo. Tipange izi asokonezeke ndi aziona kuti ah, tikumenyawa koma awa alipo akudzusanaso, zikuchitikaso izi. Nzeru, akuluakulu, politics si chinthu chophweka yayi, mudziwe zimenezo. Ndendati ningokusegulani mitu pang'ono, nangisimafuna tizikugabadulani. Zikomo. Malawi, Malawi, Camera, Camera.